Bonjour. Alors, est-ce que vous étiez présente, ben, le jour que Marine Le Pen a fait sa conférence de presse à la Kréol Beach ? Tout à fait. An sé Nita Beauchamp, an sé sékrétè nasional a FKNG. É a tit-lasa, donk, té évidaman, òganizasion mwen té ka fè pati dé zòganizasion ki té désidé dè ay antravé Man Marine Le Pen adan kad a konférans dè près a'y lasa. Donk, an té toutafè la. Vwala. Alò, poukwa, anvi èspliké'w danblé poukwa, paskè nou ka èstimé kè on òganizasion politik ki sé le FN, ki vin le RN, ka vréman dévlopé dé tèz ki pa ni ayen a vwè avè la dignité humaine, avè limanism. Sé vréman dé tèz ki ka niyé imanité a lézòt. Dakò ? É a tit-lasa, avè istwa nou an Gwadloup, nou pé pa pèmèt kè on moun ka vin la an kaz an nou, kè Man Le Pen dévlopé sa a kaz a'y, sa sé pwoblèm a'y, anvi di, en. I ka dévlopé, i ka di i ka défann fransé, mwen anvi di sé pwoblèm a'y. Mé lè i ka vin an Gwadloup, Lagwadloup a 8000 kilomèt dè Lafrans, Lagwadloup jéografikman, nou sav, nou tout kè a pa Lafrans. É Man Le Pen an prèmié sav kè a pa Lafrans. Pa konsékan, Man Le Pen é tout moun ka défann dé tèz konsa, pa lé bienvenus an Gwadloup, é fò nou fè yo sav sa chak fwa yo vin. Dakò ? Vwala. Alò, èskè ou ka konswa kanmenm kè zò vin é kè zò ba misié tou lasikou, paskè i di konsa zò ba'y 20 minit koupyé. Donk, èskè ou ba nou pli enfòmasion asi sa, paskè sé sa sirtou ki choké anlo moun an Gwadloup, dè vwè kè sé on politisien, sé on jenn boug, i ba madanm a zòt, anfen, pliziè madanm a zòt kalòt, anfen, nou vwè dé vidéo, mé nou poko vwè vréman dé vidéo kè yo ka bay kou. Mé èskè vou ki té prézant, ou pé di nou konsa kè wi, zò bay kou, mé éfèktivman, èskè ou pé èspliké nou sa ? Alò, mwen pèsonèlman, an pé pa ay témwanyé kè yo ba misié tou lasikou. An ka èspliké senpleman kè déja sou kèstion a 20 minit la, antrè lé moman, sé sa, en, an vlé présizé, antrè lé moman ou mikwo-la, nou pran mikwo-la an men a Man Le Pen, é Man Le Pen rantré, yo fè'y rantré adan on èspès dè ti kajibé a la Kréol Beach, kwonomèt an men, pa ni 10 minit. Alò, anvi sav a ki moman i pran 20 minit kou, misié. Sé jisteman kèstion, sé on kèstion pou mwen. A ki moman i pran 20 minit kou pyé ? Donk, alò, sé vré kè Madam Le Pen, ki timoun, fi a Jean-Marie Le Pen, ki devini le Rassemblement National, ki avan té le Front National, mé li, i di lidé a'y totalman diféran. Èskè zò ka konstaté kanmenm kè i mennen on alèjman asi pétèt dé pwopo ki té pétèt rasis kè papa'y té ka mennen, oubyen zò ka di konsa, non, sé menm biten-la, kijan zòt, zò ka vwè sa ? Alò, an pé di kè Man Le Pen la pa on madanm entèlijan. É Man Le Pen, sa i vé, sé dè vin prézidant a fransé. É i sav tèz a papa'y pa té ka pasé. Donk, fò i byen anwobé'y, é i ni byen rézon dè fè sa, piskè sa ka montré k'an réyalité, li osi, sé on, kouman an pé di'w sa, i pa ka montré vré vizaj a'y. Dakò ? Man Le Pen vwè byen tout débwa papa'y té ka trapé adan lé tèz kè i té ka défann. É kè i pa té an pon jan, si sé on madanm entèlijan, sa an ka kwè, malgré tou, an ka rèkonèt kè sé on madanm entèlijan, an pon jan, la, aktyèlman, dan on syèk ou tout moun ni rézo sosyo, tout moun ka vwè tout sa ka pasé, Man Le Pen pa té pé vin asi menm, comment dirais-je, asi menm larèl-la, vin di kè i chanjé fondamantalman, dakò ? Donk, i ka kaché'y, anfèt, dèyè sa i yé. Mé kan ou ka défann vou dè pa fè menm politik ki papa'w, i fo kè i rivé a èspliké kijan, ankò jòdi-la, i adan tout rasanbleman a tous les partis d'extrême droite ki an Ewòp, oké ? Alò, i fondamantalman extrême droite, é i pé pa di kè sé le contraire. Vwala. Donk, nou ka tou konprann, é nou ka tou konprann kè divèjans d'opinyon-la é d'idé-la ka fèt sirtou o nivo a Man Le Pen. É poutan, nou ka vwè kè lé zafwontman ka fèt sirtou avè an Gwadloupéyen, sé sa kè nou touvé rèd osi. Donk, poukwa sé avè an Gwadloupéyen afwontman-la fèt é pa avè Marine Le Pen ? Alò, lé zòganizasyon, piskè toutalè-la, ni yonn adan sé moun-la ki entèvyenn la dan lé zòganizasyon, té ka di kè mo d'òd an nou, sé pa té ni vyolans. A okenn moman, nou pa la èvè lentansyon bouskilé Man Le Pen, nou té vlé senpleman anpéché Man Le Pen palé. É sé sa nou fè. Dakò ? Vwala. É poukwa alò, jisteman, afwontman, poukwa afwontman-an vini avè misié Toulassi, kijan sa koumansé, paskè nou ka vwè éfèktivman, sé dé vidéo, nou ki pa té la, é popilasion-an ka gadé, kijan sa fè koumansé konsa? Mwen, ou sav, pèsonèlman, éfèktivman, té prézan, mé menm kalòt-la i ba Man Achaya, an pa vwè. Paskè sa misié Toulassi ka plenn li kè yo bouskilé'y, mwen pèsonèlman, sa an vwè, sa an pé témwanyé, sé kè tout moun a lézòganizasion té ka hélé Le Pen rasis. A okenn moman, an pa tann pon moun kriyé misié Toulassi rasis, misié. Nou té vin la pou Man Le Pen. Dakò? É an anvi di on biten. Man Le Pen, moun ki té garde du corps imédya a Man Le Pen, kontanté yo dè pwotéjé'y. Yo pon yonn pa fè agrésion vizavi dè pon moun, paskè yo té ka senpleman kontanté yo dè pwotéjé'y. Dakò? É nou, pwopo nou, sé té dè di Man Le Pen kè i rasis, é di Man Le Pen déwò kè nou vé pa'y isidan. Donk sé sa nou fè, ésansièlman. Ben, mèsi bokou, paskè sé répons-la ou ban nou la, éfèktivman, ou pa détouné pon répons, en, ou réponn a tout sé répons-la. Ka èspéré sa ké mennen on éklèsisman pou lapopilasion, pou yo pé sa yo fè yo idé a yo. Nou pa dé jij, en, de tout fason, Achaya ki té la osi an konférans dè près-la, i di kè i pòté plent, donk lajistis ké suiv kou a'y, nou pa jij, nou pa avoka. Donk, mé lapopilasion té bizwen ni on lidé kanmenm dè sa ki pasé pou yo fè yo opinion a yo. Merci à vous et bon courage.